The story, inkuru. If there is happiness, there is also sadness. Niba hari ibyishimo, hariho n'agahinda. This is a dialogue between Anna and David. Iki ni ikiganiro hagati ya Anna ndetse na David. Anna aratangira. I want to ask you something. Ndashaka kukubaza ikintu. What is it, Anna? Ni iki, Anna? You think life is easy? Utekereza ko ubuzima bworoshye? No, life is not easy. It has two sides. Oya, ubuzima ntibworoshye. Bufite impande ebyiri. Two sides? What do you mean? Impande ebyiri? Ushaka kuvuga iki? One side is happiness, the other side is sadness. Uruhande rumwe ni ibyishimo, urundi ruhande ni agahinda. Can we have only happiness without sadness? Dushobora kugira ibyishimo gusa tudafite agahinda? No. If there is happiness, there is also sadness. Oya, iyo hariho ibyishimo, haba hariho n'agahinda. Why is that so? Kuki bimeze bityo? Because life always works in balance. Kubera ko ubuzima igihe cyose bukorera mu buringanire. Like day and night, nk'umunsi n'ijoro. Yes, day cannot exist without night. Ntabwo umunsi ushobora kubaho udafite ijoro. Like sun and rain, nk'izuba n'imvura. Exactly. Sun is sweet after rain. Nibyo, izuba riryoha nyuma y'imvura. Nibyo, izuba riryoha nyuma y'imvura. So happiness is sweeter after sadness. None se, ibyishimo biryoha nyuma y'agahinda? Yes. Sadness gives value to the happiness. Yego, agahinda gatuma ibyishimo bigira agaciro. Without sadness, happiness would feel normal. Iyo nta gahinda kaba gahari, ibyishimo byaba ari ibisanzwe. Yes, not special. Nibyo, ntibyaba byihariye. But people want only joy. Ariko abantu bose bifuza ibyishimo gusa. That's true. Because sadness is painful. Ni ukuri, kubera ko agahinda karababaza. Nobody likes pain. Nta muntu ukunda uburibwe. Yes, but pain teaches us lessons. Yego, ariko ububabare butwigisha amasomo. What kind of lessons? Ubuhe bwoko bw'amasomo? Lessons of patience, strength and compassion. Amasomo yo kwihangana, gukomera, kugira impuhwe. And happiness, what does it teach? None se, ibyishimo bitwigisha iki? Happiness teaches hope, love and gratitude. Ibyishimo bitwigisha ibyiringiro, urukundo, gushima. So both are teachers. Byombi ni abarimu. Yes, one teaches with sweetness, other teaches with pain. Nibyo, umwe yigisha mu buryo bwiza, undi yigisha mu buryo bubabaza. Which teacher is strong? Ninde mwarimu ukomeye? Sadness is strong because it goes deeper. Agahinda niko gakomeye kuko kagera kure. But happiness is also strong. It gives life energy. Ariko ibyishimo nabyo birakomeye. Bitanga imbaraga z'ubuzima. That's true. Ni ukuri. We need both. Niko kuri dukenera byombi. So life is like music. Noneho ubuzima ni nk'umuziki. How so? Gute se? If music had only high notes
and it would be boring. Iyo umuziki ugira inota rimwe riri hejuru gusa, uba urambirana vuba. Yes, the mix of high and low makes melody. Nibyo, ivanga ry'inota ryo hejuru n'iryo hasi niryo rikora injyana. Same with life. Happiness and sadness together make meaning. Hamwe n'ubuzima, ibyishimo n'agahinda bitanga igisobanuro. That is balance. Aho niho haboneka uburinganire. But sometimes sadness feels too heavy. Ariko rimwe na rimwe agahinda kaba karemereye cyane. True, in the moment, it feels unbearable. Nibyo, ako kanya kumvikana nk'aho katabashwa kwihanganirwa. For example, losing someone you love. Urugero, gutakaza umuntu ukunda. Yes, that sadness cuts deep. Yego, ubwo bubabare butera igikomere gikomeye. In such moments, it's hard to see value in sadness. Mu bihe nk'ibyo bigoye, biragoye kubona agaciro mu gahinda. True, but later, time brings healing. Ariko nyuma igihe gitanga umuti. And sometimes wisdom. Kandi rimwe na rimwe gitanga ubwenge. Yes, sadness often makes us wiser. Yego, agahinda kenshi gatuma tugira ubwenge. And happiness makes us grateful. Ibyishimo bituma tugira ishimwe, twibuka gushima. So we should accept both. Noneho tugomba kwakira byombi. Accept joy, accept pain, akira ibyishimo, akira ububabare, because both will pass. Kuko byombi bizagenda cyangwa se bizashira. Yes, happiness doesn't last forever. Nibyo, ibyishimo ntibihoraho iteka. Everything changes, buri kimwe kirahinduka. That is life. Nibwo buzima. Then real peace is not in chasing happiness. Noneho amahoro nyayo si uguhora twiruka ku byishimo. Yes, real peace is balance and acceptance. Yego, amahoro nyayo ni ukuringanyiza tugahora no kwiga kubyakira. Amahoro nyayo ni ukuringanyiza no kwiga kubyakira. Beautiful image. Happiness is one wave, sadness is another. Ishusho nziza. Ibyishimo ni umuraba umwe, agahinda ni undi muraba. But the ocean remains calm and deep. Ariko inyanja ikomeza kuba ituje kandi ifite ubujyakuzimu. That is the soul, nibwo bugingo. So we are not only joy or pain, we are deeper. Noneho ntituri ibyishimo gusa cyangwa se agahinda gusa, turi ikirenga. Yes, life moves, feelings change, but the soul stays. Yego, ubuzima buragenda, ibyishimo birahinduka, ariko umutima uguma ari wa wundi. That gives me peace. Ibyo bimpa amahoro. Me too. Nanjye nuko. Chapter 2. The balance of life. Umunzani w'ubuzima. Can I ask you something now? Ubu nanjye nshobora kukubaza ikintu? Of course, go ahead. Yego, komeza umbaze. Do you think life is fair? Utekereza ko ubuzima burangwa n'ubutabera? Do you think life is fair? Utekereza ko ubuzima burangwa n'ubutabera? Fair?
That is a hard question. Ubutabera ni ikibazo gikomeye. Yes, because sometimes good people suffer. Yego, kuko rimwe na rimwe abantu beza barababara. And sometimes bad people enjoy life. Kandi rimwe na rimwe abantu babi banezerwa n'ubuzima. Exactly. So where is fairness? Nibyo rwose. None se ubutabera buri he? Exactly. Where is fairness? Nibyo rwose. None se ubutabera buri he? Maybe life is not about fairness. Wenda ubuzima si iby'ubutabera. Then what is it about? None se bwaba ari ubwerekeye inka? It is about balance. Ni ibijyanye n'uburinganire. Balance? Uburinganire? Yes. Think of nature. Tekereza ku bintu kamere. What about it? Bijyanye n'iki se? There is a day and night, hot and cold, life and death. Hari umunsi n'ijoro, hari ubushuhe n'ubukonje, hari ubuzima n'urupfu. So, happiness and sadness are part of that balance. Ibyishimo n'agahinda ni igice cy'ubwo buringanire. Exactly. Without sadness, happiness has no meaning. Nibyo rwose. Iyo nta gahinda kaba gahari, ibyishimo nta busobanuro biba bifite. Yes, both complete each other. Yes, both complete each other. Nibyo, byombi biruzuzanya. But Anna, some sadness feels too big to balance. Ariko Anna, agahinda kamwe na kamwe, rimwe na rimwe twumva karemereye cyane ku buryo tutakaringanyiza. Ako kanya. Then, what should we do in that moment? None se tugomba gukora iki mw'ako kanya? We should not fight the pain too much. Ntitugomba kurwanya cyane ububabare. Not fight? That sounds strange. Kutarwanya ububabare, ibyo ntibisanzwe. Yes, but if you fight, you suffer more. Yego, kuko iyo urwanye, ubabara cyane kurushaho. Yego, kuko iyo urwanye, ubabara cyane kurushaho. So we accept it? None se turabyakira? Yes, accept that sadness has come. Yego, akira ko agahinda kaje. But that is hard. Ariko ibyo biragoye. Of course, it's hard. But it brings peace later. Yego, ni ukuri biragoye. Ariko nyuma bizana amahoro. So wisdom is to accept both joy and pain. Noneho ubwenge ni ukwakira ibyishimo n'ububabare se? Exactly. So wisdom is to accept both joy and pain. None se ubwenge ni ukwemera ibyishimo n'ububabare byombi tukabyakira. Exactly. That is balance. Nibyo rwose. Aho niho haboneka uburinganire. Chapter 3. Igice cya gatatu. How we can live with sadness. Ko twabana n'agahinda. I want to ask you something. David, ndashaka kukubaza ikintu. Go ahead, Anna. Komeza umbaze Anna. We said sadness is a part of life. Twavuze ko agahinda ari igice cy'ubuzima. Yes, that is true. Yego, niko kuri. But how do we live with sadness? Ariko se twabana dute n'agahinda? Good question. Sadness is heavy. Ikibazo cyiza. Agahinda kararemereye pe. Sometimes it feels too much. Rimwe na rimwe kaba kenshi cyane.
Yes, it can break the heart. Nibyo, gashobora gushengura umutima. So how do we carry it? None se ni gute tugatwara? First, do not run away from it. Icya mbere ntugahunge. Icya mbere ntukagahunge. Not run away? Why? Kutagahunga kubera iki se? Because if you run, it follows you. Kubera ko iyo ugahunze karagukurikirana. Like a shadow. Nk'igicucucucu se? Yep. Exactly. You cannot escape your shadow. Nibyo rwose. Ntushobora guhunga igicucucucu cyawe. So, I should face it? None se, ngomba guhangana nako? Yes. Face it with courage. Yes, hangana nako hamwe n'umurava. But courage is hard when you are weak. Ariko umurava uragora iyo ufite intege nke. Ariko umurava uragora iyo ufite intege nke. True, that is why you must be genuine. Kubyitaho mu buryo bworoheje, ushaka kuvuga iki se? Don't judge yourself for being sad. Ntukicire urubanza kuba ufite agahinda. Don't judge yourself for being sad. Ntukicire urubanza kuba ufite agahinda. Many people think sadness means weakness. Abantu benshi batekereza ko agahinda gasobanuye intege nke. That is not true. Sadness shows that you are human. Ariko si ukuri. Agahinda kerekana ko uri umuntu. So, step 1 is to accept sadness. Noneho, intambwe ya mbere ni ukwakira agahinda. Yes, accept it without shame. Yego, ukakira nta kimwaro. What is step 2? Noneho intambwe ya kabiri ni iyihe? Step 2 is to share your sadness. Intambwe ya kabiri ni ugusangiza agahinda kawe. Share with who? Kugasangiza. Share with who? Share with who? Kugasangiza nande? With a friend, a family, or someone who listens. Kugasangiza inshuti, umuryango, cyangwa se umuntu wumva. Does talking help? Kuvuga birafasha koko? Does talking help? Kuvuga birafasha koko? Fungura idirisha mu cyumba kirimo umwijima. Like opening a window in dark room. Nko gufungura idirisha mu cyumba kirimo umwijima. So sadness becomes lighter. Noneho agahinda se kaba umucyo. Yes, when you share it, it loses power. Yego, iyo ugasangije abandi kagabanya imbaraga zako, gatakaza imbaraga zako. Step 3 is to find small joys. Intambwe ya gatatu ni ugushaka ibyishimo bito bito. Small joys? Ibyishimo bito bito? Yes, a smile, a flower, a kind word. Yego, akanyamuneza, indabo, ijambo ryiza. But in sadness, small things feel useless. Ariko mu gahinda, utuntu duto duto twumvikana nkaho nta mumaro dufite. At first, yes, but slowly they heal. Mu ntangiriro nibyo, ariko buhoro buhoro birakiza. Like drops of water filling a cup. Nk'ibitonyanga by'amazi birimo biragwa mu gikosi. Exactly, little joys breed strength. Nibyo rwose,
ibyishimo bito bito byongera imbaraga. So even in sadness I must look for beauty. Noneho no mu gahinda ngomba gushaka ubwiza. Yes, yes, beauty reminds you life is still have good. Yego, ubwiza bukwibutsa ko ubuzima bugifite ibyiza. What is step 4? Intambwe ya kane ni iyihe? Step 4 is to give. Intambwe ya kane ni ugutanga. Give, but I'm sad. Yes, when you give, you forget your pain for a moment. Yego, iyo utanze wibagirwa uburibwe mw'ako kanya. Give what? Gutanga iki? Give time, kindness or small help. Urugwiro ndetse n'ubufasha buto buto. Does that really heal sadness? Ibyo koko bikiza agahinda? Yes, helping others heals the helper. Yego, gufasha abandi bikiza ufasha. That is beautiful. Ni byiza cyane. That is beautiful. Ni byiza cyane. So, 4 steps: accept, share, find joy and give. Noneho intambwe enye: kwemera, gusangiza abandi, gushaka ibyishimo no gutanga. With these steps we can live with sadness. Hamwe n'izi ntambwe dushobora kubana n'agahinda. Destroyers. Yego, agahinda ntikazadutsemba. Yes, sadness will not destroy us. Yego, agahinda ntikazadutsemba. It will teach us. Ahubwo kazatwigisha. And make us deeper, stronger, kinder, kandi kazatugira abashikamye bafite imbaraga kandi bagira impuhwe. Kandi kazatugira abashikamye bafite imbaraga kandi bagira impuhwe. Then sadness is not the enemy. Noneho agahinda si umwanzi se? No, sadness is a teacher. Oya, agahinda ni umwarimu. Okay, thank you for watching this video. I hope you enjoyed this story. You learned a lot of vocabularies. Nizere yuko iyi video wayishimiye, wize ama vocabularies, wize interuro, wumvisha inkuru, ndetse harimo n'isomo ry'ubuzima ryagufasha. Kora like, subscribe ndetse na share.